Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi in Domine. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periberet de lumine. Et hoc est testimonium Ioannis, quandum miserunt ad eum Iudei ab Hierosolim sacerdotes et Levitas, ut interrogarent eum, tu quis es? Et confessus est, et non negavit, et confessus est, non sum ego Christus. Et interrogaverunt eum, quid ergo, Elias est tu? Et dicit, non sum. Propheta est tu? Et respondit, non. Dixerunt ergo ei, quis es? Ut responsum demus isqui miserunt nos, quid dicis de teim sum. Aint, ego vox clamantis in desertu, dirigite viam Domini, sic ut dixit Isaias prophetam. Et qui missi fuerant erant ex Phariseis, et interrogaverunt eum et dixerunt ei, quid ergo baptinsas, si tu non es Christus, neque Elias, neque propheta? Respondit eis Ioannes dicens, ego baptinsu in aqua, medius vestrum stat quem vos nascitis, qui post me venturus est, cuius ego non sum dignus, ut salva meius corrigiam calceam menti. Ec in Betania facta sunt trans Iordanem, ubi erat Ioannes, baptizans, verbum Domini, lausti.